Fai atu ha fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē ʻoku lava ke ke afe mai ki he kiʻi vitiō nounou ko eni, ʻoku ou lau ko e monūʻia ia mo e tāpuaki ke feʻinasiʻaki mo kimoutolu ʻa e siʻi fāmili, kae pehē ki he kāinga maheni kotoa pē ʻoku ke lava ke ke meʻa mai ke ʻoatu ʻa e pōpoaki, ka ko e pōpoaki ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ke paasi atu kiate koe ʻa e pōpoaki ko eni mei ha tangata naʻe fou atu he mate, pea ne ʻalu ʻo aʻu ki heli, pea ne sio ki he faʻahinga fakamamahi ʻoku hoko ai, ki he toʻe mo e tangi ʻa e niʻihi ʻoku nau ʻi ai. Pea ne feinga e tokotaha ni ke ne toe foki mai, ke ne fakamatala e meʻa ko ē naʻe hoko, ka koeʻuhi naʻe ʻikai toe lava ke ʻi ai ha faingamālie ke ne foki mai. Pea ne ʻomi pē ʻa e pōpoaki ko eni ʻo pehē, tala atu muʻa ki he kāinga Tonga, tala atu ki hoku fāmili, tala atu ki he maheni kotoa pē, ko e feituʻu fakamamahi eni, ke ʻoua naʻa toe fou mai ha taha ʻi he hala ko eni. Pea taimi naʻa ku fanongo ai ki he pōpoaki ko eni, naʻa ku ilifia, pea u kumi, ko e hā nai e meʻa te u hao ai ke ʻoua naʻa ku fou ki he feituʻu ko eni. Ka naʻa ku maʻu ʻa e talanoa, pea mei he tangata ʻoku ne hanga fakamahinoʻi pea mei he talanoa ko ia, ʻa e founga ko ia he ʻikai ke faifai ange, pea te u tō ai au ki he feituʻu ko eni. ʻOku ʻi ai e talanoa pea ʻoku fakamahinoʻi ʻe Sīsū ʻi he tohi ko ia Sione vahe 3. Ko e fehuʻi naʻe ʻunuʻunu mai pea mei he taha ʻo e kau tangata ʻiloa ʻi he kau Fālesi, ko e kau tangata ʻoku nau ʻilo ʻa e lao pea ʻoku nau manakoa kinautolu ʻi he sōsaieti ko ia ʻo e kakai Siu. Ko e kau tangata ʻoku ui ko e kau tangata akonaki, pe ko e kau lāpai. ʻI he tala faka-e-Siu, ʻoku pehē ko e tangata lāpai, pe ko e tangata akonaki, ko hono mahuʻinga ʻoku hangē ko e mahuʻinga ko ia ʻa e faʻē. ʻI heʻetau hoko mai ki he maama ko eni, pea mei he manava ʻo ʻetau faʻē. ʻI heʻetau ʻalu ko ia ki he maama ka hoko mai, te tau fou atu ʻi he akonaki pea mo e fakahinohino ʻoku fai ʻe he tangata lāpai. Pea ko e mahuʻinga e tangata akonaki ʻi he kakai Siu, ko e tangata mahuʻinga, pea ko e tangata ʻoku ʻiloa. ʻOku pehē tofu pē ʻa e tangata ko eni ko Nikotīmasi, ʻa hono mahuʻinga, pea mo hono poto. ʻI heʻene ʻiloʻi, ʻoku ʻikai pē ke ne hanga ʻe ia ʻi he mahino ʻoku ne maʻu mo e poto ʻoku ne maʻu, ʻoku ne kei fakatokangaʻi ʻe ia, hangē ʻoku taʻetaʻepau ki ai pe te ne aʻusia koā ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua pe ʻikai. Pea toki pehē ai he tokotaha ko eni, ʻi heʻene tolotolo mai kia Sīsū ʻo talaange kia Sīsū, ʻe anga fēfē ʻeku aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻE anga fēfē ke u hao pea mei heli, ka ke u aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū kiate ia ʻa e tali mahino ko eni. Kuo pau pē ke fanauʻi foʻou ʻa e tangata ia. ʻOku ou fie lau e veesi ko ia mei he tohi ko ia ʻa Sione, pea ko e vahe ko hono 3, pea ko e veesi ko ia hono 3 ʻoku pehē: Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange eni. Ko e lea ia ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ē ʻoku tau ui ko ē ko Sīsū, ko e hala ia, ko e moʻoni ia, pea ko e moʻui ia. Pea ko e anga ʻene fakahinohino kiate kitautolu, ki he tangata ko eni ʻo e lao, pea ko e fakahinohino ia kiate kitautolu, ke tau ʻiloʻi ko e founga pē ia, ko ʻetau fanauʻi foʻou pē. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue lahi. ʻOku lave ki ai ʻa e himi, ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne u fai ha ngāue lahi. ʻOku kei taʻeʻaonga pē ia, kei siʻisiʻi pē ia, ke huhuʻi ʻaki ʻeku hia. Pehē he niʻihi tokolahi, ʻo, ko ʻeku mātuʻa naʻa nau ngāue ki he ʻEiki, pe ʻoku nau ngāue fakafaifekau, pe ʻoku nau fai ngaahi ngāue lelei. ʻOku ou tui pē mahalo pē te u aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ki he vaivai, pe ki he ʻuhinga vaivai ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻoua naʻa ke tuʻu ai. ke ke fakafalala naʻe fai ha taha ha ngāue lelei pea te ke hao ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku tau ui ʻa Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, pea ko e hala pē ia pea mo e moʻoni. Ko eni ʻene tali ki he tangata poto ko eni, ʻa e founga ke ne aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau pē ke fanauʻi foʻou ʻa e tangata ia, ke ne aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko e fakakaukau ʻoku hoko, ko e hā e ʻuhinga kiate kitautolu ʻa e fanauʻi foʻou. Kapau te ke lava ke ke lau mo lau ʻa e talanoa pē ko eni ʻo Sione vahe hono 3, te ke lava ke ke mahinoʻi pē ai ʻa e tali totonu ko ia ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e ʻuhinga ʻo e fanauʻi foʻou. Koeʻuhi ʻi he tokolahi, pea mo e lahi ʻeku mahinoʻi he kakai tokolahi, ʻoku nau ʻomai ʻenau ngaahi fakakaukau pē ʻakinautolu. Pe ko e anga ʻenau fanongo talanoa ʻi he faikava, pe ko ʻenau fanongo talanoa maʻu ʻi he hala puleʻanga. Pe naʻe anga fēfē ʻenau ʻilo fekauʻaki pea mo e lave ko eni ki he fanauʻi foʻou. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tuku hoʻo tokanga ki he tali ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e fanauʻi foʻou. ʻOku talanoa ia ko ha faʻahinga moʻui ia, ʻoku ʻikai ke hangē ko eni ko e kiʻi pēpē ʻi hono fanauʻi mai, ko ha kiʻi pēpē ʻoku fanauʻi mai ki he māmani ko eni. Hangē ko ʻetau sio ko ē ki he fanauʻi ʻa e pēpē. Ka ko e fanauʻi ia ʻa e moʻui ʻe taha ʻi loto, pe ʻoku hoko ia ʻi loto, ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e fanauʻi foʻou ia ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Sīsū. Ko e moʻui foʻou ʻoku tupu mai pe ʻoku fanauʻi mai ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e fanauʻi foʻou ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Loma, vahe 12 veesi hono 2. Mo e tohi ko ia ʻa ʻEfesō vahe 4 veesi 23 ki he veesi hono 24. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi ai e fekauʻaki pea mo e fanauʻi foʻou. Toe talanoa ki ai ʻa Paula. ʻI he ngaahi tohi naʻe ʻoatu ʻe Paula ki he ngaahi siasi kehekehe naʻa ne fokotuʻu ʻi ʻĒsia ʻi he kuonga ko ia ʻo Paula, ʻo fekauʻaki pea mo e moʻui foʻou ko ia. Pea ko e moʻui foʻou ko ia, ʻoku talanoa ia ki he moʻui faka-Kalaisi. ʻI he tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi hono 17. ʻI he taimi ʻoku nofo ʻa Kalaisi ʻi loto ʻiate kita, kuo mole meʻa motuʻa ia. ʻUlungaanga motuʻa. ʻA e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻoku ne fakamamahiʻi ʻa e ʻOtua, pe ko e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻoku ʻikai finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Ka kuo fakaʻaʻau ʻa e moʻui ia ke tupulekina ʻi he ʻulungaanga fakaʻotua. Mole atu e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ne fakamamahiʻi ʻa e ʻOtua, kae hoko mai e ngaahi moʻui, pe ko e ʻulungaanga ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou, ko e meʻa ia kuo pau ia ki he moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e fanauʻi foʻou, hangē ko e lave ko ē ʻa Sīsū, kuo pau ke fanauʻi foʻou e tangata. Pea kapau te tau pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke fanauʻi foʻou? Ko hono ʻuhinga pē, ko e natulaʻi angahala ko ia ʻoku ʻiate kitautolu. Fakatokangaʻi, ʻi he tupu hake pē ha kiʻi tamasiʻi, kapau he ʻikai toe akoʻi ki ai ʻa e kovi ia, pea mo e ʻulungaanga kovi, ʻe hehema pē hono ʻulungaanga ʻana ke fai ʻa e kovi. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau tupu hake, pe ko e ʻuluaki angahala ko ia ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻa ia ʻoku kei totolo mai ki he laine ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ko ē he lave ko ē ʻa Sīsū ki he tangata ko eni ko Nikotīmasi, ʻoku fiemaʻu ke fanauʻi foʻou e tangata ia. Koeʻuhi ke tāmateʻi, ke tuku hifo ʻa e natula angahala ko ia ʻo e tangata, ka ke ʻiate kitautolu ʻa e moʻui foʻou pe ko e moʻui faka-Kalaisi, ʻa ia ʻoku tau maʻu ai e ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou, ʻoku hoko mai ia kiate kinautolu ʻoku nau maʻu e loto fakatomala moʻoni. ʻOku nau ongoʻi ʻoku hala e meʻa naʻa nau fai. ʻOku nau ʻiloʻi ʻoku houhau ʻa e ʻOtua, pea mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fou ai ʻenau moʻui. Pea nau tafoki pea mei ai, pea nau fakaafeʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fai ʻe ia ʻa e puleʻi ʻo ʻenau moʻui. ʻOku malava ke hoko mai e fakatupu foʻou ia ki ha tokotaha ʻoku ne maʻu e loto fakatomala moʻoni. ʻI he tohi Mātiu vahe 3, veesi ko ia hono 2, mou fakatomala, he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea, ko e fakaʻamu ia ʻa Kalaisi, ke ne fakafoʻou, pe ke ne hanga fakatupulekina foʻou ha moʻui ʻo ha tangata. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e lahi e faʻahinga angahala ʻoku fou ai ha tangata. ʻOku tala mai he folofola ia, pe ko e hā hono lahi ʻo e angahala ʻoku tau fou ai he moʻui ko eni. ʻOku kei lahi ʻānoa pē e kelesi ia ʻa e ʻOtua. ʻOku kei lahi ʻānoa pē ʻene ʻofa ke ne hanga fakamolemoleʻi kitautolu. Pea ko ia e fakaʻamu ki siʻoku kaungāmaheni, ki hoku kāinga, ʻoku ke lava fanongo mai ki he kiʻi letiō ko eni, ki he kiʻi vitiō nounou ko eni. Ko ia eni ʻa e pole ʻoku ʻomai maʻa kitaua ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā hono lōloa mei he ʻaho ni ʻetau moʻui, pe ko e ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni. Kae tuku ange ke fakatokangaʻi, ko e taimi ʻo ʻeta mate, ko e ngataʻanga ia ʻo ʻeta ngāue mo ʻeta teuteu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ko eni? Mahalo pē naʻa ke moʻui ki he ʻEiki kimuʻa, pea ke toe siʻaki ia, ka ke foki ki māmani. Ka ʻoku ke fanongo ki he vitiō ko eni, ko eni e pōpoaki maʻau. Mahalo pē naʻe teʻeki ke ke ʻilo koe pe ʻoku anga fēfē ʻa e tali ʻo e ʻEiki, pe ko e moʻui fanauʻi foʻou. Ko eni e faingamālie ʻoku ʻoatu maʻau ʻi he kiʻi vitiō nounou ko eni. Tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui. Tala mai he tohi Sione vahe 1 veesi hono 12, he ko kinautolu kotoa pē naʻa nau maʻu ia, pe ʻoku ʻuhinga kia Kalaisi. Ko kinautolu kotoa pē naʻa nau maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku nau maʻu ai ʻa e monūʻia ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Lahi e kakai ʻoku nau tala ko e fānau kinautolu ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau moʻui noanoaʻia pē, mo tuifio takai holo pē mo e moʻui angahalaʻia ʻo e moʻui ko eni. Ko e moʻui ʻia Kalaisi, ko e moʻui ia ʻoku makehe. Talanoa ko ē kia Paula, ʻoku Kalaisi ʻatā pē. Kuo mole e meʻa motuʻa ia. ʻOku ʻikai ke te kei moʻui ʻaki e moʻui ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua, ka kuo hoko foʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Fie ʻoatu e fakaafe ko ia kiate koe. Ka ʻoku teʻeki ai te ke maʻu e faingamālie ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui, ko eni e taimi. Manatuʻi eni, naʻa ko hoʻo fanongo fakaʻosi pē eni ki he pōpoaki ko eni ʻoku ʻoatu ko eni kia koe. Pea mole hoʻo moʻui ʻapongipongi. Lau e faingamālie ko eni ko e faingamālie lelei maʻau. Tala mai e folofola ʻoua naʻa ke polepole ki he ʻapongipongi. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he ʻaho ʻapongipongi. Faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Faingamālie ʻoku ʻoatu ʻo paasi atu maʻau he ʻaho ko eni. Ko eni pē founga te ke aʻusia ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea he ʻikai pē te ke tō koe ki heli. ʻO kapau te ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Ko e founga pē ko hoʻo tafoki mei hoʻo angahala, vete ʻi ho ngutu, kole fakamolemole kia Kalaisi, pea ke fakaafeʻi ia, talaange kia Kalaisi, hū mai ki hoku loto, pea ke hoko koe ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. ʻOsi hoʻo ngāueʻaki ʻa e lotu ko ia, pea ke kumi ha siasi ʻoku ne malangaʻi kakato ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻalu ki ai ʻo lotu. Pea ke fakakaungā tangata pe ʻoku ke fakakaungāmeʻa mo ha kakai ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e meʻa pē ia ʻe lava ke tupulaki ai hoʻo moʻui fakalaumālie. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava ʻo vakai mai ki he kiʻi vitiō nounou ko eni. Ko hoku hingoa ko Siu Pauvale. ʻOku ou nofo ʻi Pomona, ʻi he vāhenga ko ia ʻo LA, Los Angeles, California. Pea ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni fakalaumālie, ko hoku fika telefoni ko e 909 815 0184. Pe te ke fie email mai ki he siu_pauvale@yahoo.com. siu_pauvale@yahoo.com. Pea, pe ko ha faʻahinga palopalema pē ʻo e moʻui, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni fakalaumālie ai, ʻoku ʻiate au e kaungā fononga, te mau lava tokoni kiate kimoutolu, ʻi ha faʻahinga lotu pe ko ha mahaki ʻoku ke fou mai ai, ʻe lava fai e tokoni maʻau. ʻOku tau ʻiloʻi, naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Kae kehe, ʻoku ou ʻiloʻi kuo ʻosi e taimi ʻo e kiʻi polokalama ko eni pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni, tā mai, te ke fetuʻutaki mai he ʻīmeili ʻoku ou ʻoatu. Tuʻa ʻofa atu. ʻĒmeni.